you all? Thank you so much. So today we are organizing Personal Hygiene Day and Swachhata School Exhibition Day here in the PM Shri Government Primary School, Tuichawng, Lunglei District, Mizoram, India. On this very occasion, I am really thankful to have this session. We are observing Personal Hygiene Day and Swachhata Exhibition Day. Today is on 26th of September 2025. Now, I will explain you what exactly the meaning of Personal Hygiene Day. Dole suni thago de. Personal Hygiene Day hare hoi? Hygiene is the first step towards good health. Hygiene olode prottom hoide amar heyanore nirogi guri thebatte, bujjo? We must wash our hands regularly. Amar nitto dole guri attani do puribo. We must keep our nails clean and trimmed. Amar nokkun sangadik gurinei guri poriskar gurinei guri tho puribo. Aro sigun hodo somoy ei nokkun haba puribo. We must eat covered and clean food. Amar dakke ton pat bhat habore, bujjo? Adakke jinis no heyo, naji poron, moja poron, huk poron de, seni no obatte, senotte sob somoi jinis dakke guri thoba, dakke jinis te thoba, hulo bela, ei ton pat gorot sini no heba, bujjo? Te, we must brush our teeth twice daily. Amar dattun dine dibar guri brush gorana, bujjo? Dine dibar guri brush guriba dattun de. Iyen olode ekkore scientific niyom. We must keep our toilets and drinking water clean. Amar je aguni sal agede noi, seni poriskar raga puribo, aro hi nang hoide haide pani eni poriskar gurinei guri raga puribo. Ar jodi palle boil pani ha puribo. Te ami hobor pelong ikko personal hygiene hare hoi, oi? Number three olode Swachhata School Exhibition Day hare hoi? What is Swachhata Exhibition Day? Ikko hobor pebong. Cleanliness is not just about our body, but also about our surroundings. Poriskar porichchonnoto, poriskar guri thanagan bana ama heyegan ole poriskar guri age, sanye noi, bujjo? Ama sero palla iskulot, hai hure toma gorodo, adamot, sini bekkani poriskar guri raganare hoide swachhota. Bujjo? Te activities includes, so ami hi hi ham guri parir? Suppose right now you are drawing paintings, posters, slogans, poems and essays. You are doing all these activities right now. Iyeni goror oi. A creative art text made from recycled materials. Iye hocche ikko dustbin, dustbin agor tumi oi. Se dustbin-ot hajor jinis seni siyot ami pelei di. Oi ni? Sanye gurinei gorana ai de. Te se poredi in hapon. Te iye, ecche dinnotte ami hi message di pari? Ecche dinno hub dol din oi. Ecche dinnor message-an ami di pari de, cleanliness is a way of life. Poriskar guri thanagan olode ekkan dol jingani. Healthy students make a healthy nation. Mane ikko nirogi lega sigiye olode ikko nirogi jat. Honi? Tumi jodi osuk nei ode oi, nirogi ode oi, tumi ikko nirogi jat oba oi. Te ikkunu ami side match, ami buji pari de olode, let us all take a pledge to maintain personal hygiene and keep our surroundings clean. Amar ecche mone mone ole sobat lona dorkar de. Hi sobat lona? Ami amar nijor poriskar porichchonnotagan amar heyetteyo ragebong, aro abar sero palla iskulot hai hure, tomar nijo ghorot hai hure, nijo ghorot sini bekkani poriskar rageba, bujjo? Te by doing this, we are not only keeping ourselves safe. Iyeni gurine guri bana ami nijere nije ami je rokke obong. Aro se bara iye hotte, also building a better and healthier nation. Se bara iye hotte ami aro ami ekkan nirogi ekko jat ijebe ami gori udibong. Honi? Eneyo ama Changma jatto ami ekkena hajor bijor guri thei, seniyo nang harap. Te ama Changma jatto jodi poriskar oi di oi, amatte nang obo, tomar nang obo. Ami osuk bisuk no obong, jadi no muribong, bej guri baji thebong, songsarot hona muribette sai, ekjoneyo muribette no san oi. Te bej guri bajibette ole amar hi obo porette? Amar hygiene maintain gora porette. Amar heyanore poriskar guri ragana, amar iskulonore poriskar guri ragana, amar gorani, amar sero palla, amar adaman. Eni jodi bekkani poriskar guri ragedi oi, ei milegun ite hoda ho. Ei milegun ite hoda ho. Bole suni jago. Ami iyeni guri gurai nijere nije tumi mone mone sobot loba, ecchettun durinei ami personal hygiene maintain guribong. Ami anye guri gom gom health-or hoilene nirogi thebatte sanye dol dol hoda hobulo guribong. Iyeni mo hoda noi, iyeni geni guri manjo hoda. Ekkore laptop-anottun hinade mui hinade dole guri search guri gurai mui tomare hoi dongor, tumi hobor pebatte. Mui nijottun hole do nije hoda ho jebo. Sigon sigon guro, mui jodi hinade wrong guri hole tumi duriba. Senotte toma dokke gurogunore, ei toma dokke boyojor lega sigiye lokkuno hoda hobatte ole andaj pandaj guri hoda hona thik noi. Anye okto mastorune jen hon sen mane bicche jo tumi oi. Honi? Mui jodi tomare ekkan bojong sikke donge oi, tumi je mo hodan duriba. Te mo hodan olode sanye noi, sorkaror guidelines age, sorkaror rules age, honi? Expert-e lekkon, scientist-e hoyon, ei se hoda mui hoi donge tomare. Hitte mo nijosso, nijor hoda jodi honge oi, hole do din thige lecture di parim mui. Din thige hinade motamoti bol no bocche hoda hoi paronge mui, ekkan siyen or ekkan gun ai de. Ei mic pele oi de mor. Din thige paronge hoda hoi mui. Hintu tomar loi hoda hole ni mui akkoi Google-ottun sang mui. Hona hoye siyen, hona lekkiye. Dole guri gobesona guri gurai, research guri gurai, mui ekko review guri gurai, mui ekko study guri gurai, te tomare sigonge, ekko dangor dangor hali do. Ebar ade mo monottun hoda hole mui din thige ret thige tomare mui hoda hoi parim. Hintu din thige ret thige hoda hole sen noi mui ektal dol hole nije hoda hojong mor. Agra hoda jini nahi ainot nei, jini rulot nei, sanye hoda mui dol hole no hom. Te sini hor jai para, tomar gomottei, tumi sigon sigon guro do, mui hole tumi sini bicche jeba. Adekke bojong hor jebo. Senotte iye laptop-anottun sei sei tomare mui guidelines hoi donge. Hoyekkani sorkare bekkani no de. Ami nije ekku Google-ot bek pai, Google-ottun toge togai, ekkore gom gom habil hodogi munichchore hi lekkon, sei topic-or poidene sanye hoda mui tomare hoi donge oi. Aro ekku aro hai do. Senotte jini hong mui sini ekkore, tomare honge sini, ekkore ekkano hinade aino bara nei, bekkani aino loge. Ebar ade judu bai hinade mui lecture dongoi, somajo hoda hongoi, dhormo hoda hongoi, jado hoda hongoi. Sini di ekkena joreye thai, mono hoda. Hintu tomare jini mui hong, morning assembly hong, ei je hono program ole hong, iyeni ekkan baro hoda noi, bekkani guideline-o hoda, bujjo? Bekkani guideline-o hoda. Ei senotte dole guri poriskar porissonnota guri theba, hi hi hoye sini aro ekbar mui review guri dongor, bujjo? Hygiene is the first step towards good health. Hegiyanore poriskar porissonnota guri ragebatte pottom poilebu olode dol nirogi ona, nirogi manuj ona oi. We must wash our hands regularly. Amar nitto, amar attani dona. Bhat hebar agedi, jempai hebar agedi. We must keep our nails clean and trim. Amar nokkun poriskar guri thona, aro okto udin nokkun lamba no ode habana. We must eat covered and clean food. Amar dagi toye haddoni hana, adakke jinis no hana, jempai poron, maji poron, hi poron oi, sanye iye hana. We must brush our teeth twice daily. Amar dattun benne ekbar, benne ekbar hamakkai brush gorana. Dattun brush goccho, buccho? Dattun brush guriba. We must keep our toilets and drinking water clean. Amar hamakkai amar payhana gorani poriskar gorana, aro ami gilide pani ani, ba heide pani ani, poriskar pani hana. Gorom ei bujjo, akken guriba, judi akken gorode oi, tomatte ektal bale dobo de. Idu song ecche tomar bale dotte hoda holung mui bekkun so salen bekkunore thank you.